Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Epril 2025, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Cén hóboror surki ókkol. Mog bagi ókkol Bormáttu sur gorí Bangladecór címa barai faní kélat aiccé dé híyanot Jamaat Islame ocánti zahér goijjé. Arkanot adom biyari dalal ókkole Rohingya ókkolore códori goillé dé híin bon gorónnan dorkar óiye. Rohingya ókkolore repatriation goríbar mazé duniyar lidar ókkolore hissá loibálla bóli Bangladecór toita hókumotor sodor Daktor Muhammad Yunuse aros goijjé. Boidecór hóboror surki. Israilor zalem fous ókkole Gazzat mazé bumbari gorá barái felonor zoriya 10 zonor uore Folostini ókkol mari felaiyé. Hóboror húlasa. Mog bagi ókkole átiyar loiyóre Bormár hékultu sur gorí Bangladecór címa barai bekanuni faní kélat mazé aiccé dé híyanot Jamaat Islame Epril macór 20 taríkor din elannama niyalaiyé dé híyanot mazé címa sóoi ókkolore hosúri diyóre ocánti zahér goijjé dé híyan zana giyé. Bangladecór Bandorbon elakar 10 kilómitar bútore Epril macór 16 tarík ar 17 taríkor din faní kélaiyé dé héçe Mog bagir zimmadar ókkol ar fous ókkol bekanuni átiyar loiyóre faní kélat mazé aiyóre kúci ar toóñca ókkol zahér goijjé dé híyanor vidiyo ar fothó ókkol sócal midiyat mazé aplod gorónor zoriya Bangladecór siyasi tonzim Jamaat Islame címa sóoi ókkolor hosúri diyóre ocánti zahér goijjé. Héndilla honó pasport sára atongobadi Mog bagi ókkol Bangladecór címa faraiyóre faní kélat mazé aiyóre kúci zahér gorédde híyan Bangladecór kanunor hélaf goijjé bóli hoiyé. Ar ehóne Bangladecór toita hókumotore endilla góthona ar nogóthe fán goríyore toratori címare mozbut goríbolla bóli aros goijjé dé híyan zana giyé. Atongobadi Mog bagi hoóde híba ehón honó sorkar noó. Atongobadi Mog bagi ókkol Bangladec loiyó honó taallukot nái. Héndilla goríyore bekanuni címa faraiyóre Mog bagi ókkol Bangladecór mazé aiyóre azadir sáñte toóñca gorédde híyanor mazé Bangladecór pablik ókkol ar midiya ókkole becá-becí ocánti zahér goijjé dé híyan zana giyé. Bangladecór kemor Rohingya rifuzi ókkole atongobadi Mog bagi loiyóre miliyóre adom biyari dalali ham ókkol gorí Rohingya ókkolore Malaysia, Indonesia, héndilla oinno oinno zaga ókkolor mazé fanír rasta baiyóre foóñsai der bóli Rohingyar murubbi ókkole hoiyé. Maungdaw toónot atongobadi Mog bagiye adom biyari dalalor guruf ókkol banai diyé dé hítara Bangladecór Rohingya rifuzi kemottu manúic ókkol dola gorí Maungdawr uttore Acíkkafara, Ferampuru, Mangala aró héndilla oinno oinno hál baiyóre atongobadi Mog bagir dalal ókkolor hañsé gofé dedde híyan zana giyé. Bangladecór rifuzi kemottu adom biyari dalal ókkole nou loiyóre foóñsai der. Bormár hékultu hálor hañsat mazé atongobadi Mog bagi ókkole hítarare gosí loiyóre Thailand za foijjonto Mog bagir zimmadar ókkol loiyóre hotá gorí zon fisé 1,50,000 tiya dóri gorí loiyóre Rohingya ókkol loiyóre besa kina códori goillé 70 lak yáto 80 lak eddók tiya age Mog bagiye lofélai baade Busidongor far baiyóre thibá garir mazé tuliyóre Rasidong foóñsai de. Rasidongottú abbar gasór buçot mazé tuliyóre Thailand, Malaysia, Indonesia aró oinno oinno zaga ókkolot mazé foóñsai der. Ar tofka tofka dalal ókkole fanír rasta baiyóre Rohingya ókkolore foóñsai der bóli hálot ókkol saásita goróiya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón Rohingya ókkolore honó sóoli rakíbar rasta nái. Rohingya ókkolor muúmikká ki óibo híyanor honó acá nái hoói beder billa ói zargói bóli kemottu ekzon Rohingyaye hoiyé. 2017 son lotiyóre 2025 son foijjonto Rohingya ókkolor hálot bodoli aiccé dé héndilla nái. Ar gorib manúic ókkol behálotot foriyóre dhákor dec ókkolot mazé foran basaibólla zargói dé híyanore ehón sóoli rakónnan bicí dorkar óiye bóli Bangladecór kemottu Rohingyar murubbi murubbi ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé dé yián zana giyé. Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore Arkanor bútore zala fura gorónor zoriya zalem Mog ókkolor zulúm bordac gorí nofariyóre Rohingya ókkol dece bidece bedor billa ói zargói dé yián bicí ocánti lager buli Arkanor Rohingya ókkole hoiyé dé yián zana giyé. Atongbazi zalem Mog bagi ókkole ek dhákottú mara dóra gorér, ar ek dhákottú basai lor fán goríyore Rohingya ókkolottu thiañ loi loiyóre bidec foóñsai di feler, dhákor dec ókkolor mazé far gorái der. Atongbazi Mog bagi ókkole edún zulúm ottasar iín cúru goijjé dé Arkanor wotoni koum ókkolore Arkanottú hótom gorí félaibolla buli Arkanor bútoror Rohingya ókkole hoiyé dé yián zana giyé. Rohingya ókkolor mosola hól goitté ehón Bangladecólla bicí dhoóñr ekkán mockilor ham ói giyé buli Bangladecór toita hókumotor sodor janab Daktor Muhammod Yunuse hoiyé, Rohingya ókkolore repatriation goríbolla safe zone banai izzot kodoror sáñte nizor decór mazé ferot dibolla duniyar lidar ókkolottu hissá luwa foribó buli Bangladecór toita hókumotor sodor janab Daktor Muhammod Yunuse Kataror Doha townor mazé mojlis goijjé dé híbat aros goijjé dé yián zana giyé. Kataror Doha townor mazé mojlis goijjé dé híbat aró hoiyé dé, Rohingya ókkolor mosola yián Bangladecór gaga no, hétolla buli duniyar lidar ókkolottu miliyóre hól gorí dónnan dorkar óiye buli hoiyé. Bormar mazé larái solonor zoriya insani hók mariyór ar códori ókkol boni zargói dé yiánor mazé cánti kayem rakíbolla Rohingya ókkolor mosola zoldi hól gorónnan dorkar óiye buli hoiyé. Bangladecór toita hókumotor sodor Daktor Muhammod Yunuse Kataror buddí dibar uzir Imrul Macek Muzabin Naser Kataror foundeconor ukkatha loiyóre Epril macór 22 tarikor din Doha townot artana miting goijjé dé híbat mazé dola óiye. Boidecór hóbor. Israilor zalem fous ókkole Gazzar mazé bel uçédde thaimot bumbari gorí Hán Yunusor mazé oin dóra diyóre 11 zon manúic mari félaiyé dé híin só 28 zon Folostini mari félaiyé dé yián zana giyé. Folostinor zobinor mazé Al Jazeera midiyar dhai ókkol tákonor zoriya Israilor zalem fous ókkole hamala gorí Folostini ókkol mari félaiyé híyanor sóiyi riport ókkol faa zar. Yomanor Huti gurufe Lal Doijjattú Israil ar Amerikar cip ókkolor mazé hámela goijjé buli hoiyóre Amerikar zalem fous ókkole Yomanor mazé lagatar hámela gorát asé. Gazzat Israile hámela goríyóre 50,266 zon Folostini mari félaiye, aró 1,16,991 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.